Assalamualaikum dulur-dulur YouTube wong juragan petani Indonesia yang merdeka. Ini padi ketan. Nah, ini waktunya memanen. Ini mereview video memotong padi pakai mesin potong rumput. Nah, ini juragannya tetap juragan Pak Wanto. Ini bagian pemotongan. Nah, ini secara hemat dan cepat. Ini yang sudah dipotong dan ditumpuk. Nah, ini pohonnya dibuat untuk makan ternak sapi. Sapinya berjuta-juta, sapinya orang seluruh kampung. Wilayah tetap wilayah Karangkates. Ini dulur, semuanya buahnya ini dulur. Itu jagung dan lain sebagainya. Ya, ini mesin pemotongnya jeleput alias bagus ini. Itu dulur, sudah mulai pemotongan dulur, dilihat